yma bore yma. Yn dymuniad ni, bod ni'n cyfarfod am Duw ni yn clywed eiriau fe gyda'n gilydd ac ymateb yn gywir i'r hyn ni clywed y bore yma. Mae croeso i chi aros am baned gyda ni ar ôl roedfa ac yna mae'n ysgosil i'r oedolion ac y plant am gwarter i 12. Mae weithgar gwahanol yn ystod yr wythnos yn ar y sgrin, ond atgoffa chi, wrth gwrs mae Cwrdd Gweddi sy'n nos Fawrth, eto mae'n gyfle hyfryd i ni gael cyfarfod gyda'n gilydd, uno gyda'n gilydd, mwynhau, cymdeithas gyda'n gilydd, ond fwy na hynny, i gydweddio ac i alw ar enw'r arglwydd ac i ddod a'r cyfan sydd gyda ni, yn gyfridiau, yn gobeithio'n gyd o'i flaen ni. Mae'n gyfle felly ni annog yn gilydd yn gwaith ac yn ein perthynas ni gyda'r arglwydd a gyda'n gilydd. Felly cofiwch am hynny, yn gwarter i 8 os chi ddim yn gallu bod yma. Mae gyfle i chi hefyd ymuno ni ar Zoom am gwarter i 8 ar nos Fawrth. Felly bydd ychwanegol, sadwrn nesaf mae brecwas merched a mae hynny yn hi Emyr am 9:10 bore dydd Sadwrn nesaf. Ac yna ar yr ail orffennaf mae gwyl yr Eglwys Newydd a Ffon Gwynlais a'r bwriad yw bod ni'n cynnal stondin gyda te a choffi a cyfle i ddosbarthu llenyddiaeth hefyd. Felly yr ail orffennaf ac yna ar yr 15 orffennaf y bwriad yn cynnal cwrdd aelodau yn Caerdydd Street yn y Deilad y Teis am 2:00 prynhawn. Fan Enrod. O, sori, nid yn Caerdydd Street, ond fan hyn. Felly, bwriad yw cwrdd aelodau fan hyn, rwch y dyddiadur yr 15 orffennaf am 2:00. Os chi ddim yn gallu bod yno, chi'n bod yn barod, os newch chi roi gwybod i gwerthfawrogi hynny. Cofiwch hefyd am Caster y Mis, am yr Caster mynd at Elusen Enfys Gobaith am y gyfle roi yn y blwch yn y cefen. Os ti'n mynd, byddai'r Emyr yn arwyn eto yn yr oedfan 5. A'r wythnos nesaf, ni'n gobeithio bydd Lewis Roderick yn arwen yn yr oedfa yn y bore a'r prynhawn. Dyna'r codiadau, yn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O Dduw mawr, ni'n diolch i ti, a ti yn arglwydd bob peth, yn Dduw sydd bore yma ar dorsedd yn rheoli pob peth, bod hanes cyfan, y trafoddoldeb cyfan yn dy ddwylo di. O Dduw, ni'n diolch i ti, a nynne mewn gwirionedd yn neb pwysig. Neb sydd â unrhyw hawl i ddod gen dy fron di. Yn bobl yn wir sydd yn brwydro'n derbyn di. Yn dymuno troi cefnau oddi wrtho ti. Ac eto ni diolch ti yn bore yma bod ti'n gwahodd ni i nid yn unig i ddod ata ti. Nid yn unig i fwynhau perthynas ac i dynabod i y Duw holl achilog, y Duw sanctaidd, y Duw geiriau ddim yn gwneud tylyndod ar. Ond fwy na hynny arglwydd, ti eisiau bod ni'n galw ti yn Aba Dad, bod y berthynas mor agos â hynny, bod i'r rhai sydd wedi dod yn dibynnu llwyr ar arf Iesu Grist am faddeuant cyfodol, am fywyd newydd, bod yr hawl gyda ni i arw ti'r dad i ni. Tad sydd yn llawn cariad dros ei blant. Tad sydd bob amser yn amyneddgar ac yn dostuddio. Tad sydd yn gweithio'r gorau ar gyfer y rhai sydd yn ei deulu. Tad sydd byth yn sioni, sydd bob amser yn barod i wrando.
a tad sydd yn dwyn I bwrpasau ben bywydau ni. Arglwydd, o'n i'n gweddio, bydden ni'n clywed eiriau di y bwrdd fel geiriau tad sydd yn y car ni. Ac o ddiw, bydden ni'n mateb yn gywir ac yn dygaru di yn fwy, yn rhoi mwy o'n hunain I daddwy di ac i'th garu di. Arglwydd, trigger hawdd o'n ni. Ac o ddiw, ni'n gweddio, yn wir o I rhai sydd ddim yn credu, nid yn unig fan hyn bore yma, ond rhai yn teuluoedd ni, yn cyfeillion ni, a rwy'n ni'n gweddio fy nhw hefyd yn dras di, yn dod i'n nabod di, ac I dalw di hefyd yn dad, ac mwynhau bendithio y bod yn blant I ti, a bydde hynny gyd, gogoniad, i'r agor Iesu Grist. Amen. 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 Diolch Rodri. Fan ni barhau I foli ein diw ni trwy ganid yn gilydd. A ni'n mynd I gannu o'r atodiad rhif 22. Fy migael, brenin cariad yw, daioni diw ni dderfydd, ac ni bydd eisiau beth, os wyf ei eiddo fe yn drag gywydd. Ac ymlaen, o'n I sefyll I gannu mawl dyn gilydd. Nawr blant, fi eisiau gofyn cwestiwn I chi cyn bod ni'n darllen o'r Beibl. Ac eith yr oedolion feddwl hefyd. Os chi feddwl, iawn, os oeddech chi
yn gallu mynd nôl mewn amser a bod yna ar ryw ddiwrnod a gweld rhywbeth oedd Iesu yn gwneud, pryd byddwch chi'n hoffi bod yna? Be byddwch chi'n hoffi gweld? Meddwl am yr holl storis chi'n gwybod am Iesu, yr holl bethau nath yn ystod ei amser ar y ddeiar. Be byddwch chi'n hoffi bod yna i weld, i brofi drostoch chi'ch hunan? Okay, na roi jyst munud bach. Beth roi dolio meddwl hefyd, beth sy'n dod syth i'ch meddyliau chi. Reit, blant, os un ohonoch chi, os yna rhywbeth, rhyw stori chi wedi darllen yn y Beibl, a chi'n meddwl, byddwn ni wedi hoffi gweld hwnna, neu bod yna ar yr amser yna. Rwy'n mynd i roi ateb i fi? Gwan brycha, mae rhywbeth yn dod i'r meddwl. To be, fi'n siŵr bod hwnna'n dod i meddwl lot o'n ni, tawelu'r storm. Bod y storm fawr yna, a'r disgyblion mor ofnus, a bod yna i glywed Iesu yn dweud, wrth y storm, mae gweld popeth yn mynd yn daw. Mae hwnna'n ateb gwych. Beth arall? Be fyddwch chi'n hoffi gweld y mywyd Iesu? Drostoch chi'ch hun, os o'ch chi wedi gallu bod yno? Does? Oce, iawn. So byddai ti wedi hoffi bod yn y creu, ac wrth gwrs, o Duw y mab yna yn y creu, so da iawn ti. Ti'n iawn, bydda hwnna wedi bod yn wych, bydda fe. Boes bach, oce. Ond o'n i yn meddwl yn arbennig yn ystod bywyd Iesu. Gwan ta, oedolion, gweithwch allan, beth sy'n dod i'ch meddwl, byddwch yn onest, beth sy'n dod i'ch meddwl chi, really? Pa ddigwyddiadau neu adegau? Oce, yr atgyfodiad, ateb gwych, bydde bod yna a gweld y Crist atgyfodedig wrth gwrs. Di bod yn wych. Gweddnewidiad. Oce, fi'n siŵr bod hwnna'n dod i'n meddwl lot, y gweddnewidiad. Bod yna ar y mynydd, gweld Iesu a'i wyneb, a'i ddillad yn disgleirio mewn gogoniant, bydde hwnna wedi bod yn eitha gwych yn bydde fe. Porthu'r 5,000, bwydo 5,000 o bobl ar un adeg, a wedyn 4,000 a mwy ar adeg arall efo bara, pysgod. Wawi, bydde hwnna wedi bod yn wych, a wrth gwrs bita bara a'r pysgod, yummy. Rhywbeth arall? Priodas yng Nghana, troi'r dŵr mewn i'r gwin gorau oedd y bobl wedi flasu. Gawn ni un enghraifft arall. Be byddwch chi wedi hoffi gweld drostoch chi'ch hunan? Atgyfodi Lazarus, diolch, Auntie Liz. Wrth gwrs, Iesu'n sefyll tu allan i'r bedd ac yn dweud, Lazarus, dere mas, a mae'r dyn yma sydd wedi bod yn farw ers 4 diwrnod yn codi ac yn dod allan. Diolch, Gwenan. Clywed Iesu'n dweud y damhegion. Ni gyd siwr o fod yn mynd ac yn meddwl yn syth am y gwirthiau yna gynnu. Tawelu'r storm, porthu'r 5,000, dŵr yn wyn, yr gweddnewidiad, yr atgyfodiad, atgyfodi pobl, gwella pobl. Bydde gweld y peth yna'n ffantastig yn bydde nhw. Oedd Gwenan fanna'n gweud, clywed Iesu'n dweud y damhegion. A chmo be? Nath Iesu treulio lot fwy o amser yn pregethu. Nath Iesu roi lot fwy o bwyslais a dweud y gwaith oedd wedi dod i wneud oedd pregethu. A felly, really, un o'r pethau dylsyn ni fod eisiau mynd nôl i allu clywed drosto ni'n hunan yw Iesu yn dysgu. Iesu yn siarad. Iesu yn esbonio. Iesu yn pregethu. Achos chi'n gwybod be? Gawn ni weld y pethau eraill eto rhywbryd. Nawn ni weld yr Iesu atgyfodedig efo'n llygad ni'n hunan. Nawn ni weld yn ei ogoniant a'n llygad ni'n hunan. Nawn ni weld pan mae pob storm di cael ei dawelu a mae'r pawb di cael digon o fwyd a does na ddim salwch a marwolaeth a angen mwyach. Nawn ni weld y pethau hynny.
Ond ni methu mynd nôl a bod yna ar y diwrnod yma. Y diwrnod ni'n mynd i ddarllen amdano fe, dechrau clywed amdano fe heddi, y bregaeth ar y mynydd. Y bregaeth ar y mynydd. Nawr, wnaethon ni gael cyfres ar y damhegion, yn meddwl am Iesu'n dysgu trwy storis, ac o'n i'n meddwl bydde fe'n dda nawr i ni gael dechrau cyfres o bregaethau yn edrych ar, yr esiampl fwyaf sydd gyda ni o Iesu'n pregethu, y bregaeth ar y mynydd. Nawr, mae'r bregaeth ei hun yn Mathew pennod 5, ymlaen mewn i bennod 7 o Mathew. Ond ni'n mynd i ddechrau nôl ym mhennod 4, jyst i gael rhyw fath o ragarweiniad, rhyw fath o setting the scene. Felly, os oes Beibl, trowch gyda fi i Mathew 4, adnod 12, ond dylse'r geiriau fod ar y sgrin. Dyma i'r ein Duw ni. Ar ôl iddo glywed bod Ioan wedi ei garcharu, aeth Iesu ymaith i Galilea, a chan adael Nazareth aeth i fyw i Gapernaim, tref ar lan y môr yng nghyffiniau Sabulon a Naphtali. Fel y cyflawnid y gair a lefarwyd trwy Eseia'r proffwyd. Gwlad Sabulon a gwlad Naphtali ar y ffordd i'r môr tu hwnt i'r Iorddonen, Galilea'r cenhedloedd. Y bobl oedd yn trigo mewn tywyllwch a welodd oleuni mawr. Ac ar drigolion tir cysgod angau gwawriodd goleuni. O'r amser hwnnw dechreuodd Iesu bregethu'r genadwri hon, edif ar hewch, oherwydd mae teyrnas nefoedd wedi dod yn agos. Wrth gerdded ar lan môr Galilea, gwelodd Iesu ddau frawd, Seimon a elwyd Pedr, ac Andreas ei frawd, yn bwrw rwyd i'r môr. Pysgotwyr oeddent. A dywedodd wrthyn, dewch ar fy ôl i, ac fe'ch gwnaf yn bysgotwyr dynion. Gadawsant ei rwydau ar unwaith a'i ganlynydd. Ac wedi iddo fynd ymlaen oddi yno, gwelodd ddau frawd arall, Iagob ab Zebedeus ac Ioan ei frawd, yn y cwch gyda Zebedeus ei tad yn cyweirio i'r rhwydau. Galwodd hwythau, ac ar unwaith, gan adael y cwch a'i tad, canlynasant ef. Yr oedd yn mynd o amgylch Galilea gyfan, dan ddysgu yn ei synagogau hwy, a phregethu efengil y deyrnas, ac iachau pob afiechyd a phob llesgedd ymhlith y bobl. Aeth y sôn amdano trwy Syria gyfan, dygasant at o'r holl gleifion oedd yn dioddef dan amrywiol afiechydon. Y rhai oedd yn cael ei llethu gan boenau, y rhai oedd wedi ei meddiannu gan gythreiliaid, y rhai'n dioddef o ffitiau, a rhai oedd wedi ei parlysu. Ac fe iachawdd ef hwy. A dilynwyd ef gan dyrfaoedd mawr o Galilea a'r Decapolis, a Jerusalem a Judea, a'r tu hwnt i'r Iorddonen. Pan welodd Iesu y tyrfaoedd, aeth i fyny'r mynydd, ac wedi iddo eistedd i lawr, daeth i ddisgyblion ato, dechreuodd ei hanerch a'i dysgu fel hyn. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air i ni. Gawn ni darllen, canu dyn gilydd. Canu o'r atodiad rhif 55. Ti yw'r gair oedd o'r dechreuad gyda'r tad cyn bod y byd. Roes dy ser a'r holl blanedau yn ei lle cyn dod i'r cryd. Am y dyfan di atgoffa ni.
yn barod. Rwyt yn dal y greadigaeth gyda'i gilydd trwy dy lef. Boed i'r tir a'r môr dyfoli gyda lluoedd deiar a nef. Nawn ni sefyll i gan ei mawl yn gilydd. Gobeithio bod chi'n cofio, neu rai ohonoch chi o leia yn cofio bod heddiw'n Sul y Tadau. Yn yr ysgol Sul, gyda'r plant hŷn, i fi'n mynd â nhw trwy cyffes ffydd yr eglwys, beth i ni'n credu fel eglwys, fel Cristnogion. A fel mae'n digwydd, y pwynt i ni'n mynd i ystyried yn yr ysgol Sul bach ni y bore yma yw hyn. Credwn yn Nuw a thad ein harglwydd Iesu Grist, sydd yn sanctaidd, yn gyfiawn, ac yn llawn gras, tregaredd, tosturi a chariad. Yn ei gariad anfeidrol anfonodd ei fab i'r byd, fel yr achubyd y byd trwyddo ef. Ein ni'n dod bore yma at Dduw ein tad, sy'n sanctaidd, yn gyfiawn, llawn gras, tregaredd, tosturi a chariad. Wel, nawn ni weddio ar y tad yma dy'n gilydd nawr. Ie o Dduw ein tad a thad ein harglwydd Iesu Grist. I ni yn diolch i ti am yr anrhydedd rhyfeddol yma. Anrhydedd tu hwnt i unrhyw beth gallwn ni fod wedi ddisgwyl, yn bod ni'n cael dalw di yn dad. A hynny am dy fod ti wedi anfon dy fab a bod y mab yr arglwydd Iesu wedi dewis dod. Dod i fyw trosto ni, dod i
i bregethu ac i ddangos y ffordd i ni. Dod i roi ei fywyd yn aberth drosto ni mwyn i ni gael nid yn unig maddeuant pechodau, ond mwyn i ni trwy ffydd gael ein mabwysiadu a dod yn blant Duw. Arglwydd, ni diolch i ti am yr cysur mae hynny'n ei roi i ni heddi. Dad, ar sil y tadau ni am roi diolch i ti, dy fod ti wedi gosod y drefn yma yn dy greadigaeth. Fod yna deuluoedd, rhieni a phlant ac tadau yn arwain i teuluoedd ac i warchod a meithrin i plant yn dy ofn di. Ac lle bod hynny'n digwydd, ni'n rhoi diolch i ti, Arglwydd, ac yn dyfolu di am hyn. Dad, ni'n gwybod hefyd, Arglwydd, fod oherwydd pechod, dylanwad pechod yn ein byd ni, fod yna gymaint o deuluoedd sydd ar chwal heddi. Ni'n gwybod hefyd, wrth gwrs, fod rai lle bydd heddi yn anodd. Lle bydd yna galaru, lle bydd yna falle tristwch ag Arglwydd, falle teimladau ac atgofion ddigon anodd. Dad, ni'n gweddio wneud i ddod a cysur a gobaith a maddeuant a bywyd a goleuni i'r sefyllfaoedd hynny. Dad, ni'n diolch i ti. Beth bynnag fo ein profiad ni, beth bynnag fo ein sefyllfa ni y bore yma, fod gennym ni, Dad, yn y nefoedd. Un sydd yn llawn gras a chariad, a thrygaredd. Dad, ni'n gofyn wneud i'n helpu ni nawr i droi at y ti a dy geisio di gyda'n gilydd. Ni'n diolch dy fod ti wedi roi a wedi rhannu dy anwyl fab di gyda ni. Diolch bod ni wedi gallu clywed amdano fe yn barod ar pethau rhyfeddol naeth a'r pethau gwych yna byddwn ni wedi hoffi i gweld, ond ni'n diolch. Diolch bod yr pethau yma wedi cofnodi i ni yn dy air di. Ac ni'n diolch y cawn ni rhyw ddydd. Gweld y mab, gweld yr Arglwydd Iesu Grist, ac wrth i weld Arglwydd, dy weld di o Dad. Arglwydd, ni'n cyflwyno'n hunan felly nawr i ti. Dad, ni'n ymwybodol unwaith eto fod yna gymaint o wahanol anghenion yn ein plith ni, a Dad, fod y cyfnod yma ni'n prysur a falle bod dod ar fore fel hon ag canolbwyntio ag roi yn hunan o dan dy air di ac ymostwng i ti. Mae'r pethau yma'n gallu bod yn anodd i ni, Arglwydd. Dad, yn wir, yn y nerth yn hun, dyn nhw ddim yn bosib i ni i ddod ac i wrando ac i ymateb yn gywir, ond Arglwydd, trwy dy nerth di, yn ngrym yr ysbryd glân. Dad, ti'n gallu'n denu ni at y ti dy hun ac yn gallu'n traws newid ni, a Arglwydd, ni'n gweddio y bydda hynny'n wir amdano ni'r bore yma. Dad, bydd gyda ni nawr felly. Gwarchod ni, a siarad â ni. Yn enw'r Arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni eto o'r llyfr Emynau, rhif 279. Hyfryd eiriau'r Iesu, bywyd ynddynt sydd,
Digon byth i'n harwain i dragwyddo ddydd. Ac ymlaen yn ei sefyll i ganu. O trowch gyda fi Mathew, penod 4 ac adnod 12 ymlaen i penod 5 adnod 2. Yr adran yma. Mewn un ystyr yn gweithio fel rhyw fath o ragamadrodd yn dydy i'r bregaeth ar y mynydd. A ni'n clywed fan hyn am ddechrau gweinidogaeth cyhoeddus yr arglwydd Iesu Grist. Mae dechrau'r adran ddarllenon ni yn nodi yn dydy fod Iesu'n clywed bod Ioan wedi ei garcharu. Mae Ioan Fedyddiwr, yr un oedd yn paratoi'r ffordd, Ioan Fedyddiwr, yr un oedd yn yr anialwch yn cyhoeddi y neges yma fod y Meseia ar fi'n cyrraedd, mae Ioan wedi cael ei garcharu. Mae Iesu bellach wedi cael ei fedyddio gan Ioan. A chi'n cofio, yr ysbryd glân yn dod lawr ar ffurf Colomen, a'r llais yna, llais y tar yn dweud hwn yw fy mab. Yn cadarnhau dyma fe, yr un oedd wedi ei addo. Mae Iesu wedi bod ar ôl hynny yn yr anialwch am 40 o ddiwrnodau yn ymphrydio, yn cael ei demptio gan y diafol. Mae Iesu yn cael ei brofi yn yr anialwch. Fel adda yn cael ei brofi yn yr ardd, mae Iesu'n cael ei brofi mewn anialwch. Fel yr Israeliad yn cael ei harwain am 40 mlynedd yn yr anialwch ac yn methu dro ar ôl tro, mae Iesu wedi llwyddo. Wedi sefyll yn gadarn yn erbyn yr un drwg. A felly mae'n dechrau. Mae'n dechrau ar ei waith, yn dechrau ar ei weinidogaeth gyhoeddus. A ni'n clywed yn dyn bod e'n symud i ardal penodol. Mae Mathew eisiau pwysleisio lle mae Iesu yn dechrau. Mae'n symud i gyffiniau Sabulon a Naphtali mwyn cyflawni y gair a lefarwyd trwy Eseia'r proffwyd. Nawr, fi'n tybio bydd y mwyafrif ohonoch chi'n gwybod lle yn Eseia mae'r broffwydoliaeth yma, achos i ni'n clywed y darlleniad yma
bob Nadolig, yn ddi-eithriad siwr o fod. Eseia penod 9. Ni fydd tywyllwch eto i'r sawl a fi mewn cyfyngder. Yn yr amser gynt bu camdrin ar wlad Sabulon a gwlad Naftali, ond ar ôl hyn bydd yn anrhydeddu Galilea'r cenhedloedd ar ffordd y môr dros yr Iorddonen. Y bobl oedd yn rhodio mewn tywyllwch a welodd oleuni mawr. Y rai a fi'n byw mewn gwlad o gaddig didew a gafodd lewyrch golau. Pam? Be sydd wedi newid? Neu be mae Eseia'n dweud sydd yn mynd i newid? Wel, bachgen a aned i ni. Mab a roed i ni. A bydd yr awdurdod ar ei ysgwydd. Fe'i gelwyr cynghorwr ryfeddol. Duw cadarn, tad bythol, tywysog heddychlon. Ni bydd diwedd ar gynnydd ei lywodraeth, nac ar ei heddwch i orsedd Dafydd a'i frenhiniaeth. Yw sefydlu'n gadarn a barn a chyfiawnder o hyn a hyd byth. Bydd sel arglwydd y lluoedd yn gwneud hyn. Mae Mathew eisiau ni ddeall, mae wedi dod. Yr un oedd Eseia wedi proffwydo amdano. Yr un yma sydd yn cael ei alw yn gynghorwr ryfeddol, Duw cadarn, tad bythol, tywysog heddychlon, y brenin sy'n mynd i eistedd ar orsedd Dafydd am byth mae wedi dod. A sut un yw e? A pa fath o weinidogaeth fydd gan hwn? Mae'n gwestiwn naturiol yn dydi, oedd y bobl wedi bod yn disgwyl am ganrifoedd i'r brenin yma i gyrraedd. Ac wrth gwrs, felly pan mae'n dod, eich chi eisiau gwybod, wel, be mae e fel? Sa'n os chi wedi cael y sefyllfa lle mae ffrind i chi, neu rhywun chi'n nabod, di cwrdd â celebrity. Wedi cael cwrdd â rhywun rili enwog. Be chi eisiau gwybod? Wel, chi eisiau gwybod, be o'n nhw fel? Be wnaethoch chi siarad am? Be maen nhw fel? Ddim ar y sgrin, neu yn yr cylchgrawn, neu ar y cae pêl-droed. Be o'n nhw fel wyneb yn wyneb? Be mae Iesu fel? Sut mae'n cael ei gyflwyno i ni? Beth sy'n cael ei bwysleisio o'r cychwyn cyntaf am ei weinidogaeth? Wel, mae'n dod fel pregethwr. Mae'n dod fel un sydd yn cyhoeddi neges. A wrth gwrs, mae'n fwy i ddweud na hyn. Fel arfer, fi'n rhoi'r pwyslais y ffordd arall rownd y dydw i. Fi'n dweud, mae pobl yn gweud, mae jyst athro da yw Iesu, ond mae'n llawer mwy na hynny. A mae'n llawer mwy na hynny. Mae yn frenin sydd wedi dod i trechu ei elynion ac i deyrnasu am byth. Mae yn offeiriad sydd wedi dod i roi ei fywyd yn aberth ar y groes mwyn i ni gael maddeuant a bywyd. Ond mae e hefyd yn broffwyd. Mae e hefyd yn athro. Ac am ran helaeth o'i weinidogaeth, y peth oedd e'n treulio y mwyaf o'i amser yn ei wneud. Y peth mae'n dweud wrth i ddisgyblion, ni methu aros fan hyn, rhaid i fi fynd ymlaen pam mwyn pregethu. Mae rhaid i bobl clywed. Mae rhaid i fi gyhoeddi'r neges yma. Felly beth oedd neges Iesu? Beth oedd e yn pregethu? Wel, mewn ffordd, dyna ni'n mynd i fod yn treulio'r wythnosau a'r misoedd nesaf os Duw a'i mynd yn edrych arno'n gweithio'n ffordd drwy yr esiampl llawnaf sydd yn ni o bregethu Iesu, y bregeth ar y mynydd. Ond mae dyn ni ryw awgrym yn does. Hyd yn oed yn yr adran gyntaf yma, yr cyflwyniad yma. Ni'n gallu rhyw fath o grynhoi
beth oedd Iesu yn ei ddysgu. A os chi eisiau, allwch chi grynhoi fel hyn. Edifrhewch, dilynwch fi, a fe gewch chi fywyd. Edifrhewch, dilynwch fi, a fe gewch chi fywyd. Edifrhewch yn gyntaf, ni'n clywed adnod 17. O'r amser hwnnw, dechreuodd Iesu bregethu y genadwri hon. Edifrhewch, oherwydd mae teyrnas nefoedd wedi dod yn agos. Mae'n drawiadol yn dydi, beth yw'r geiriau cyntaf fel petai ni'n clywed oddi ar wefusau Iesu yn ei bregethu cyhoeddus. Mae'n galw ar y bobl i edifrhau. A dylse hynny ddim bod yn sioc, achos mewn ffordd mae Iesu jyst yn cymryd y baton gan Ioan Fedyddiwr. Mae'n cario ymlaen efo'r neges yna oedd Ioan yn ei gyhoeddi. Edifrhewch. A dyma lle ni'n gorfod dechrau yn dyfa. Y rybydd yma. Mae Iesu'n rybuddio y bobl o'i gwmpas mae gennych chi broblem. Sdim ots os ych chi yn iddewon crefyddol yn Jerusalem a Judea. Sdim ots os ych chi yn perthyn i'r cenhedloedd yn y ardaloedd y gogledd. Chi efo problem. Os nag yw rhywun yn gweld eu hangen nhw, dyn nhw ddim yn ei wrando ar bregeth. Os nag yw rhywun yn gweld bod yna angen newid yn ei sefyllfa nhw, dyn nhw ddim mynd i dal i sylw. Os yw popeth yn iawn yn eich bywyd chi, wel pam treulio amser yn gwrando ar yr hyn sydd gan unrhyw un i ddweud, heb sôn am yr dyn, ddigon dinod yma o Nazareth, o bobman. A felly mae Iesu'n dod a'r peth cyntaf mae eisiau nhw glywed yw hyn, edifrhewch. Mae'r deyrnas yn agos. Mae'r amser yn bryn. Mae'r brenin wedi cyrraedd. Mae'r barnwr a dydd y farn ar y ffordd. I chi di bod yn crwydro, i chi di bod yn gwrthryfela, i chi di bod yn mynd eich ffordd eich hun, i chi di bod yn byw bywydau o wrthryfel yn erbyn Duw, i chi di bod yn trial cyfiawnhau ac achub eich hun. Mae'n amser stopio, medde Iesu. Stopio. Edifrhewch. Ac wrth gwrs, mae'r gair yma, edifeirwch, edifrhau. Dwi ddim jyst yn cyfleu bod yn drist. Dwi Iesu ddim jyst yn gweud, mae eisiau chi bod yn drist a teimlo'n sori am y pethau chi di wneud. A nid jyst difaru, taswn ni ond i wneud hwnna'n wahanol. Taswn ni ond yn cael yn amser i eto. Na, mae edifeirwch yn cyfleu troi. Newid. Cyfeiriad. So, os chi wedi gweld un o'r ffilms neu'r raglenni yna lle mae rhywun yn gwneud handbrake turn mewn car. Chi wedi gweld nhw? Mor cool, yn dyfu. Handbrake turn. Chi ddim yn gweld e lot ym Mhryden i chi, achos mae'r hewlydd yn rhy gul, ond yn aml iawn yn ffilms yn America, maen nhw'n gallu, mae'r hewlydd mor llydam yna, pobl yn gallu gwneud handbrake turn. Nid just handbrake, a stopio, nid just turn, just newid cyfeiriad, chydig bach, gwyro, o'n i'n mynd draw yn hyn, a just newid cyfeiriad, chydig bach, y ddau, handbrake turn. Troi! Fel bych chi'n mynd cyfeiriad hollol wahanol, hollol newydd. Dyna mae Iesu'n galw arno ni i'w wneud, i'w edifrhau. I ddefnyddio iaith Eseia, mae'r goleuni wedi dod i lywyrchu yn y tywyllwch. Mae goleuni Duw ym mherson yr arglwydd Iesu Grist wedi dod
i oleio ein angen ni, ein methiant ni, ein brynt ni. Goleuni wrth gwrs yn dangos lan yr hyn sydd yn guddiedig. Chi methu gweld pa mor frwnt yw rhywbeth. Pa mae yn y tywyllwch ond pa mae'r spotlight yn dod. Chi'n ymwybodol yn dydych chi. Felly mae Iesu'n dod a'r peth cyntaf mae eisiau'r bobl yma i glywed yw chi angen newid. Chi methu cario ymlaen fel ydych chi. Chi methu parhau yn yr un cyfeiriad, chi angen troi. Ac i ni angen clywed yr un neges hefyd. Pa bechod sydd angen i chi edifarhau ohono fe? Bore yma. Falle bod chi ddim yn Gristion eto. Ac os felly, yr ateb yw eich holl bechod chi. Mae eisiau chi ddod, cyffesu eich bai, cyfadde ger bron Duw bod chi ddim wedi byw y bywyd perffaith mae yn ei heiddi, i chi ddim wedi byw y bywyd perffaith yma mae Iesu wedi dod a wedi ei amlygu, i ni di methu. A ger bron Duw yng ngoleuni Duw, i ni'n heiddi dim ganddo fe. A felly os ych chi ddim yn Gristion, mae angen yr edifeirwch cyntaf yna, yr edifeirwch sylfaenol yna o ddod a dweud, dyma fi yn fy methiant, dyma fi yn fy mai, dyma fi efo fy nwylo i'n goch gan waed, dyma fi golch fi, glanhaf fi, achub fi. Ond i ni sy'n Gristnogion, i ni hefyd angen edifarhau yn ni. Mae'r bywyd Cristnogol yn un o edifeirwch parhaol, edifeirwch dyddiol o chwilio yn calonau a edrych ar yn bywydau ni a gweld ydy yr hyn i fi'n ei wneud, a'r ffordd i fi'n byw, y ffordd i fi'n siarad, y ffordd i fi'n trin pobl, y ffordd i fi'n gwario'n arian, ydy'r pethau yna yn cyd ymffurfio gyda'r bywyd newydd, y cyfeiriad newydd, mae Iesu'n galw fi iddo fe? A bechod sydd yn cuddio ei hun yn eich calon chi. Fi'n gofyn pa bechod, nid oes na bechod. Os mae yna bechod yna. Os chi'n gwadu eich pechod, chi'n gelwyddog. A mae hwn yn bechod. Does na neb yn ddi-eil. Does na neb yn ddi-bechod. I ni gyd yn falch. I ni gyd yn farus. I ni gyd yn eog o gelwydd. I ni gyd wedi meddwl yn ddrwg o eraill. I ni gyd wedi cam ddefnyddio ein cyrff ni mewn gwahanol ffyrdd. I ni gyd wedi edrych ar bethau sydd falle ddim yn help i ni. I ni gyd di meddwl pethau brwnt. I ni gyd yn eog. Ond mae'n iawn achos mae'r arglwydd Iesu wedi dod i achub pechaduriaid. Edifarhewch. Ond yna, mae neges Iesu mynd mlaen yn dydy, achos mae'n dweud edifarhewch. Ac yna, dilynwch fi. Dilynwch fi. Ni'n clywed yn dyn wrth allan ymlaen am Iesu'n galw disgyblion. Mae'n galw 4 fan hyn o'r 12 fydd yn cael ei galw yr apostolion. Y rai arbennig yno, oedd Iesu wedi dewis i fod gyda fe, i fynd gyda fe. Y rai oedd yn anfon allan i bregethu, i gyhoeddi'r neges. Adnod 18.
Wrth gerdded ar lan môr Galilea, gwelodd Iesu ddau frawd, Seimon o elwyd Pedr ac Andreas ei frawd, yn bwrw rwyd i'r môr. Pysgotwyr oeddent. Dwedodd wrthynt, dewch ar fy ôl i, ac fe chnaf yn bysgotwyr dynion. Gadawsant ei rwyd ar unwaith, a'i ganlyn ef. Ac wedi iddo fynd ymlaen, oddi yno gwelodd ddau frawd arall. Iago fab Zebedeis ac Ioan ei frawd yn y cwch gyda Zebedeis ei tad yn cyweirio i'r rhwydau. Galwodd hwythau, ac ar unwaith gan adael y cwch a'i tad, canlynasant ef. Oedd y pedwar yma yn ddi bechod? Nago. Oedd y 12, gafodd ei galw yn ddi bechod? Wel, na, ni'n gwybod am Judas y dyn ni, ond y gweddill ohonyn nhw, ond nhw i gyd a beie. Oedd e ddim bod Iesu wedi edrych o gwmpas nes bod e'n digwydd ffeindio y bobl hynny oedd yn ddigon da i'w ddilyn e, ddim o gwbl. Hynny yw, mae'r testament newydd a'r Efengyl yn hollol glir am fethiannau yr apostolion yma. Mae'n dweud wrthyn nhw, dilynwch fi, canlynwch fi, dewch ar fy ôl i, credwch yno fi, rowch eich ffydd yno fi, derbyniwch fi, fel eich athro, fel eich arweinydd, fel eich brenin. Derbyniwch fi, credwch yno fi yw y Meseia. Wrth gwrs, mewn un ystyr, mae galwad yr apostolion yn rhywbeth unigryw. Ond chi'n darllen ymlaen yn dich, a ni'n clywed fod yna tyrfaoedd yn ei ddilyn e. Adnod 25 o benod 4, dilynwyd ef gan dyrfaoedd mawr o Galilea, Decapolis a Jerusalem a Judea a'r tu hwnt i'r Iorddonen. A mae Iesu'n dweud, mae'n neud yn glir yn dydy, os ych chi eisiau cael eich achub, os ych chi eisiau profi'r maddeiant pechodau yma, mae'n rhaid i chi i gwadu'ch hunan, codi'ch croes, a dilyn fe. Roi'ch ffydd ynddo fe. A felly bod galwad yr apostolion yn unigryw mewn un ystyr, mae be maen nhw'n gwneud, be sy'n nodweddu ei galwad nhw, yn wir am bob Cristion. Be maen nhw'n gwneud? Wel, maen nhw'n gadael popeth. Maen nhw'n barod i golli eu gwaith nhw, fel pysgotwyr. Maen nhw'n barod hyd yn oed i golli eu teulu nhw. Yn clywed am dan nhw'n gadael eu tad yn y cwch y cychod. Anffodus falle ar ddydd syl y tadau, ond maen nhw'n barod. Maen nhw'n barod i newid, maen nhw'n barod i golli yr hyn oedd ganddyn nhw. A mae Iesu'n galw ni i fod yn barod i hynny hefyd. Mae'n rhaid, os ych chi'n mynd i'w ddilyn ni, mae'n rhaid i chi fod yn barod i golli popeth. Colli eich swydd, colli eich teulu a'ch ffrindiau, a colli eich arian a'ch eiddo, colli eich ryddid, ac os angen colli eich bywyd chi. Maen nhw'n gadael popeth, maen nhw'n derbyn hunaniaeth newydd nawr yn dydyn nhw. Mae Iesu'n dweud, nid pysgotwyr chi'n mynd i fod dim mwy. Chi'n mynd i fod yn ddisgyblion i fi. Chi'n mynd i fod yn ddisgyblion i fi. Dyna pwy o'n nhw nawr. Yn y gorffennol, beth oedd yn diffinio nhw, beth oedd yn gwneud nhw pwy oedden nhw oedd, o'n nhw'n bysgotwyr. O'n nhw'n mynd allan, o'n nhw'n dal pysgod, o'n nhw'n bita pysgod a gwerthu pysgod, dyna oedd ei bywyd nhw. Ond mae Iesu'n gweud, na, chi nawr yn bobl i fi. A mae ganddyn nhw nod newydd mewn bywyd. Maen nhw'n dod yn bysgotwyr dynion.
Mae Iesu'n dweud, fi'n mynd i roi pwrpas newydd i chi. Fi'n mynd i'ch defnyddio'ch doniau chi nawr mwyn dal nid pysgod ond dal pobl. Mwyn cyflwyno'r neges i eraill fel bod nhw hefyd yn gallu cael eu hachub. Nawr fi eisiau pwysleisio, dyw Iesu ddim yn galw ar bob Cristion i wneud yn union be mae'r pedwar yma a'r apostolion eraill yn gwneud, ond mae e'n galw ni i fod yn barod i roi lan popeth. Mae'n galw arno ni i trystio ynddo fe a cael ein hunaniaeth ynddo fe. Be sydd yn diffinio fi? Pwy ydw i fel person? Nid o le fi'n dod, nid fy ngwaith i, nid fy rhyw neu fy rywioldeb neu unrhyw beth felly, ond fe. Fe. A mae'n rhoi pwrpas newydd i ni. Hyd yn oed os ni'n parhau fel pysgotwyr, neu fel casglwyr trethu, neu beth bynnag yw eich gwaith chi, falle bod yr arwydd yn galw chi i aros fyna, ond mae gennych chi nod newydd, pwrpas newydd, uchelgais newydd mewn bywyd. Chi eisiau gweld ei deyrnas ei yn dod. A trwy eich tystiolaeth personol chi a trwy ein gweithgarwch ni ar y cyd fel eglwys, pobl yn clywed ac yn cael eu hachub trwy'r neges yma. Edif ar hewch, dilynwch fi, ac fe gewch chi fywyd. Dyma ran ola amlwg i weinidogaeth Iesu. Fe gewch bywyd. Adnod 23 ymlaen. Roedd yn mynd o amgylch Galilea gyfan, dan ddysgu yn ei synagogau hwy, a phregethu efengyl y deyrnas. Ac iachau pob afiechyd, a phob llesgedd ymhlith y bobl. Aeth y sôn amdano trwy Syria gyfan. Degasant at o'r holl gleifion oedd yn dioddau dan amrywiol afiechydon, y rai oedd yn cael eu llethu gan boenau, y rai oedd wedi meddiannu gan gythreilied, y rai yn dioddau o ffitiau, a rai oedd wedi eu padlysu, ac fe iachawdd ef hwy, a dilynwyd ef gan dyrfaoedd mawr. Pam fod Iesu'n dod mor boblogaidd? Wel, yr ateb cyntaf yw oherwydd ei bregethu. A ni'n gweld hynny mewn sawl man, mae pobl yn dod ac yn ymateb i'r hyn oedd e'n ei ddweud. A falle nhw ddim wastad yn hoffi beth oedd e'n dweud, falle nhw ddim wastad yn deall yr hyn oedd e'n ei ddweud, ond oedd rhywbeth am y neges oedd yn ei atynnu nhw. Dro ar ôl tro, oedd pobl yn gorfod dweud amdano fe, dyw e ddim yn dysgu fel yr athrawon eraill. Yn rhywbeth gwahanol amdano fe, mae e'n dysgu fel un ag awdurdod. Fel oedd y tyrfaoedd di mynd allan at Ioan yn yr anialwch, yn mynd efo rhyw syched ysbrydol yn gwybod bod yna rhywbeth ar goll ac yn chwilio am yr ateb maen nhw'n dod nawr ato fe. Ond wrth gwrs, fel ni wedi clywed fan hyn, oedd ei weinidogaeth hefyd wedi cael ei chadarnhau gan wyrthiau, gan arwyddion nerthol. Oedd Iesu'n dangos trwy iachau'r bobl yma, oedd y tad yn cadarnhau trwy y gwirthiau yma, mae Iesu yw mab Duw. Iesu yw y Meseia. Iesu yw yr un sydd yn gallu galw pechaduried i'w ddilyn ac i dderbyn bywyd. A chymod be, mae mor wych yn dydy i feddwl am Iesu yn croesawu'r bobl yma. Pobl oedd neb arall yn gallu helpu. Pobl oedd yn dioddau dan gymaint o amrywiaeth o afiechydon a phroblemau. Pobl falle bydde llawer eisiau cadw draw oddi wrthyn nhw, cadw pellter oddi wrthyn nhw. Mae Iesu'n dweud, dewch ato fi. Fi gallu eich helpu chi, fi eisiau eich helpu chi.
A nid jyst hynny, ond mae'r ardaloedd mae'n dechrau i waith yn nhw yn rai lle nid jyst iddewon bydde yn yr ardaloedd hynny, ond y cenhedloedd eraill, a mae fel petai o'r cychwyn yn dweud mae'r neges yma a'r bywyd sydd gen i i'w roi, mae i bawb. Pawb sy'n dod ato fi, pawb sydd yn credu. Fel mae Iesu wedi dod mwyn i ni gael bywyd. Ac wrth gwrs, mae Iesu yn iachau heddi. Mae'n abl i iachau, a ni wedi gweld esiamplau ohoni hyd yn oed yn ein plith ni fel eglwys, atebion rhyfeddol i weddi. Pobl yn cael ei iachau mewn ffyrdd annisgwyl a rhyfeddol, a doctoriad yn gorfod galw'r peth yn wirthiol. A mae'r arglwydd yn abl i wneud hynny. Ond mae eisiau ni wastad cofio beth oedd pwynt yr arwyddion. Beth oedd eu pwrpas nhw. Wel, lleddfu poen pobl. Dangos trigaredd i bobl. Dangos cariad a nerth a gallu Duw i bobl. Ond oedd yr iachau yma yn rhywbeth dros dro yn doedd. So oedd Iesu yn rhoi golwg i'r dall. Oedd y person ar ryw bwynt yn mynd i fynd yn ddall eto. Neu yn mynd i gael llygad nhw am y tro ola. Os oedd Iesu yn helpu rhywun oedd wedi parlysu i gerdded eto, wel o'n nhw'n gallu llamu a redeg a neidio a dawnsio am flynyddoedd yn y pen draw, oedd effeithiau'r cwymp, effeithiau pechod yn y byd yn mynd i olygu bydden nhw unwaith eto yn gwanhau, angen help i symud o gwmpas, ac yn y diwedd yn marw. Hyd yn oed Lazarus, yr un gafodd ei atgyfodi, nath ei farw unwaith eto yn y pen draw. Gweld pwynt, bwriad yr arwyddion yma, maen nhw'n arwyddion achos maen nhw'n arwyddo. Maen nhw'n pwyntio at rhywbeth. Maen nhw'n pwyntio at ein hangen dyfnach ni am fywyd tragwyddol. Maen nhw'n pwyntio ni i weld mae dim ond Iesu all gynnig hynny i ni. A felly, Mathew 5 adnod 1, pan welodd Iesu at yr faedd. Mae'n gweld nhw'n dod. Gyda'i holl baggage, a'i holl problemau fel glywon ni wythnos diwetha, a'i holl angen nhw. Aeth i fyny'r mynydd, a wedi ddweistedd i lawr, daeth i ddisgyblion ato, dechreuodd ei hanerch a'i dysgu. Be maen nhw angen? Be mae'r bobl yma really angen? Beth i chi a fi angen? I ni angen clywed gair Duw. Wythnos diwetha, ni yn meddwl yn dod ni am y gwahoddiad yna. Dewch at y fi, bawb sy'n blinderog ac yn llwythog a mae rhoi gorffwys i chi. Sut? Sut ni'n profi hynny? Fan hyn, mae ydych chi bobl yn dod at Iesu a chi'n dweud chi eisiau bywyd, chi eisiau iachad. Chi eisiau cwrdd a'ch anghenion dyfnaf, chi eisiau dechrau ffres, chi eisiau maddeuant pechodau, chi eisiau perthynas gyda Duw, chi eisiau bywyd tragwyddol, chi eisiau y gobaith yna o beidio marw mwyach, peidio dioddau mwyach, peidio bod yn sal mwyach, peidio pechu mwyach. Siwr mae hwnna'n dod? Mae'n dod trwy eistedd a gwrando ar y cynghorwr ryfeddol yma, yr athro da yma, y pregethwr yma, yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n dweud, gwrandewch arna fi, gwrandewch ar fy ngair fi. Eddyfarhewch, dilynwch fi, cewch bywyd. Sut? Wel, trwy dod a gwrando ar yr hyn sydd ganddo fe i ddweud. Ac ymateb i'w air e. Dylsyn ni fod â syched am air Duw, a beth sydd ganddo fe i'w ddweud wrthyn ni.
yn y bregaeth yma, y bregaeth ar y mynydd. Diolch iddo. Amen. Amen. Wel, ni'n mynd i ganu emyn syml iawn i orffen. Rhif 45 yn y llyfr yma. Diolch i ti, yr holl alluog Dduw, am yr efengil sanctaidd. Pan oeddem ni mewn carchar tywyll di, roes di'n oleuni nefol. O aid, yr hyfryd wawr ar led. Goleed ddeiar lydan. Halleluia. Amen. Nawn ni sefyll i ganu. Arglwydd, ni'n diolch i ti i unwaith eto am y gair a ddaeth yn gnawd yr arglwydd Iesu Grist. Yn diolch am bob peth mae e wedi wneud, wedi ddysgu, wedi i gyflawni drosto ni. Ond ni'n diolch am yr neges syml yma. I edifarhau, i ddilyn Iesu a credu ynddo fe a cael bywyd. Ni'n gweddio bydde hynny yn wir am bob un ohono ni, arglwydd y bore yma, ac yn yr wythnosau a'r misoedd sy'n dod arglwydd os dyna dewyllus di, wrth i ni fynd trwy'r bregaeth yma gyda'n gilydd a cheisio cymhwyso neges yr arglwydd Iesu. Dad, a wneud i helpu ni, a bydd gyda ni arglwydd. Amen bod ni'n dod yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen.